gha rhulẹ samẹ o. A ghi digiẹn Baba o. Wa gia mwẹ iziengbe. Ne a ghẹ do ye obọ ọmwa si. Emwa ye obọ ọmwa si o. Ẹ ghi mwẹ ama vare. Efẹn kirikiri vbe ude mwẹ dan nọkpa khian o. A ghi ye udu wẹ mwẹ ọmọ. A gha ye udu wẹ mwẹ ọmọ. Ni gba khuan. Igba khuan ghi ma vbe ọmọ. Esọ, ọ ghi rhie nene ukpo ne ọ khin gha dee, ne I ya rhie wẹ a die ẹguae na zẹ vbe amwẹ. Ọmọ, ọ ma biẹ mwẹ. Egbe khin egbe, egbe vbe khian ọmwa ẹre. Levba sẹ evba. De ọmwa ne ọ hiẹn do tota ye ukpẹko na miẹn hẹ akpa ya vba enikaro, wẹ ne uwẹ ma na biẹ ne imẹ. Nana, wẹ wẹ ne a wa ye na, fi vbene ima vbe ruẹ na do tota na, ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne I ya hẹ wẹ mumu, rhunmwuda iwinna ne ima wa ye na. Ọ ghi ukhuẹn ebo nọ, ọ ghi ukhuẹn edo nọ. Efẹn ọkpa ẹrọ ne ima he yo ne ọ yan mwẹ ne ẹre na. Ne u lahọ, mẹ mwẹ vbe iyayi wẹ enikaro, Osanobua, ẹbọ ọkpa yan ne ọ lele uẹ gha dia agbọn na, iran gha ruẹ vbene iran na sẹtin mwẹ ọmọ nọ. Ẹghẹ vbene imẹ miẹn mwẹ na, ẹbẹghẹ wẹ wẹ ọ gha zẹ ne ọ rhie egbe wẹ. Wẹ ọ gha zẹ ne ọ rhie ọmọ ne ọ rre wẹ ko. Na nọ ni mẹ. Imẹ ghi la sẹ ẹfẹ na do khama wẹ na wẹ, vbene u ma na biẹ ọmọ mẹ, ukpọkpa, ukpọkpa rhie emwi ne u ya biẹ. U ma na biẹ, ẹ gha gualọ okhuo vbe ghi gha rri, ya biẹ ọmọ mẹ, a do tota ye ukpẹko na, ya kpa ya vba enikaro. Amẹn, ma i sẹ vberriọ. Ma i sẹ vberriọ. Ọ ma i sẹ vberriọ nọ nian, mẹ ne u la wo, u ye mwẹ ziengbe, u ye ziengbe mẹ kherhe. Ziengbe. Ah, ọ ma i sẹ vberriọ nọ nian, mẹ ne u la wo, ne u fi ekhọe werriẹ, ne u ghẹ ẹghẹ ne ima wẹ. Dẹghẹ ne ima ya, dẹghẹ ne u ya si mwẹ, ne u ya si mwẹ iyeke, ne u ya si mwẹ diguẹ. Ugbẹn na sẹ nọ. Okay, wo ke na tie, ẹ na wa ke. Ikpọnmọ, ẹ ma ke. Dọghe, ọ sẹ gha ya bọ. Ọtẹn gha bọ, ọ sẹ ne do a ru wẹ. Iyobọ esagiẹn ọnii mẹ, ẹ wẹ khin. Emwi ọkpa rrọọ ne iran mwẹ tie, tota ẹko ne ima wẹ. Mẹ ghi ọmọ mọ. Ọmọ ẹrọ ne ọ tota ye ukpẹko na, ya kpa ya vba enikaro. Okhan mwẹ, ọ ma biẹ mwẹ. Izọ ẹvbo owẹ, ukpo ne ọ dee, ya gualọ okhuo vbe ivbi, ne ọ ya biẹ ọmọ mẹ, ne a do tota ye ukpẹko na. Okay, you uzọ rẹ na, you know, man. Sokpan, you know what talk about. Wọ́n yàn ẹ́ ẹ̀rọ̀dì ẹ̀ kpona. Ma vbe ya wẹ, Ẹdo wẹ ya wẹ egbe yi, a ya bu yi ne Ẹdo. Ne a do miẹn wẹ, rhie wẹ ma rhie ẹghẹ nẹ. Unu rhie ukpo na kpa nẹ. Ne u ya gualọ, ne u ya gualọ otọ egbe ẹre. Ne ọ ọha ma, ọ ma na ghi ru ọnii, ọ ma na ghi biẹ mẹ. Ẹhẹn. Okhuo rre. Emwa wẹ vbe ta na, ye bi wa egbe ya ba wẹ vbe ta na. Wẹ sọsi nẹ. Wa tọ kpẹ. Ya so, ya so do gbe. La owo, ọ gha sẹ ghẹ. Wẹ, na vbe gu ẹre ladian gualọ. Na vbe, na gu ẹre ya ba, be nọ ma. U ka ẹre wẹ ọtẹn ma ye khin. I wẹ nọ. Wa tọ kpẹ bi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ la wẹ mọto. Osanobua, akpama, orhiolẹ, ẹbọ ọkpa yan re ne ọ ghi rre otọ na. Wa he erhunmwu mwẹ, wa mu erhunmwu mwẹ, de emwi ne ọ mobọ si ọghe imẹ na rre, orukhọ mwẹ nọ a. Ẹo, Osanobua ne ọ gie mwẹ agbọn, wa sẹtin wa ghe mwẹ ra, ne I wa ye ẹkun gan ne ẹguae na rhie vbenian na, vbene I khian na sẹtin mwẹ ovbi ẹko mwẹ ra. Deghẹ orukhọ mwẹ ne Osanobua, ya bọ mwẹ, ne u he erhunmwu mwẹ, ne u khian emwa miẹn efe. Iko degbe iko ne nian. Eo, ọ bu yọ bi toa. Wa lahọ ne uwa do khian emwa miẹn efe o. Eo. A gha rhulẹ samẹ o, a ghi tigiẹn kpabẹ o. Ọ wẹ ẹmwẹ ne I ye, avbe ogie mwa. Ẹgiọfi ma fian wẹ, ya wẹ ọmwa ne u bi. Tota. Wa tọ kpẹẹ ru emwi ne I ye mwẹ. Dayi, emwi ọmọ ya wẹ rre. Ẹmwẹ ọmọ ya wẹ rre. Wa tọ kpẹẹ, ẹmwata ẹre nọ ghẹ ẹmwẹ ọmọ ẹre ọ gele ya mwẹ rre. Enogie ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ ukpo na na ye na, irẹn ghi rhie mẹ sẹ, eni ma na mwẹ ọmọ ne irẹn. U la oye mwẹ ne I ye ne u ghẹ sẹ mwẹ rae yọ. Wẹ fianfian ma. U gha mwẹ ọmọ. Ọghe obọ ruẹ vbe ẹguae nii. Osẹ ye mwẹ ne I ye. U gha dee, ẹdẹ na khuẹ, Izẹsi. Enikaro gha kpasẹ yọ. Osẹ ye mwẹ ne I ye. Sokpan wẹ gha dee, iyan tọn. Ofigbọn, ighe Ẹdo, ighe ebo, a do ya zẹ ẹse. A miẹn na hẹn vbe vọ mobọ vbe ẹguae nii. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ wẹ emwi ne I ye na bọ sẹ. Lahọ ye ẹdẹ, ẹghẹ ne I khian ya dee vbe akhuẹ. Ẹghẹ ne ọ rhirhi khọ ya rre. Uwẹ sẹ. I gha miẹn wẹ yi. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ ye mwẹ ne I ye. Ọ wẹ emwi ne I ye mwẹ. Uwẹ sẹ o. Abọ sẹ. Ọ khian ghẹ o. A gha rhulẹ samẹ o, a ghi tigiẹn kpabẹ. Wa tọ kpẹẹ ru emwi ne I ye mwẹ. Ọbokhian, ọbokhian. Uwẹ ọkpa na. Ọba na mẹ ne ọ sẹ ma vbe ose. Eda wẹ ne ẹghẹ wọ na vbe wọ vbe. Ogie ne ọ ya vbe ogie ne ọ ya vbe. Ikpoba vbe gie ẹzẹ. Ọmọ nọ ni kokun. Idobo, ọ ghi rre ẹmwẹ ọmọ na. Irẹn mu idobo, ọ mu idobo, agualọ ọmọ na wa. Emwi kemwi ne ọ gha ye ẹghẹ na. Okpẹzẹ nọ, okpẹzẹ nọ. Emwi ne I do rinmwian wẹ, I do vbe ọmọ, I do vbe ọdọ mwẹ, I do vbe ẹgbẹe mwẹ, I gha wẹ, u ya vbe kua, u biẹ mwẹ ọmọ ne ọmọ ne ọ gbe ladian, ọmọ ne ọ gbe ladian, ọmọ ne ọ gbe ladian, na bẹghe aro, okpẹzẹ, ọmọ ne I do vbe wẹ. A ye ekhue mu mwẹ. I ma nọ wẹ, nọ wẹ vbe do ma ru mẹ. Okpẹzẹ rẹ okhuo, I ma nọ wẹ vbe do ma ru mẹ. Gie a vbe ọmọ obọ rre vbe ẹguae gie ọghe ima. Ne u la wowo, ne I do rinmwian wẹ nọ. Okpan na mu evba, I muẹn. Ivbi ejaja mu la mẹ. Mu evba. U gha mu yọ nẹ, ẹgba ọghe iyeke. Mu evba. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Gelegele, ẹkun mwẹ wa vuọn ne oghọghọ. Rhunmwuda wẹ ọna rhie ma wẹ, enikaro ma fi ke egbe ẹguae na. Erriọ nọ ya mu, erriọ nọ. Ọghe ẹmwata. Ne ọ i vbe tọ egbe na. A miẹn wẹ a ka vbe egbe ru izọmọ. Izọmọ ne ọ ghi de vbe ẹguae na. Ọmọ okpia gbigidi, ọ degbe otọ. Isẹ. Ekhaẹmwẹ mwẹ, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Enikaro, wa ru ẹse. Ekhaẹmwẹ mwẹ, ẹko hia wa sẹ mwẹ. I gha tama uwa wẹ, ighọghọ, u ghi ta. Ẹko mwẹ wa sẹ, ẹko mwẹ ya sẹ, ọ yẹ mwẹ, ọ yẹ mwẹ, ọ yẹ mwẹ, ọ yẹ mwẹ. Ighọghọ ẹre. Ha! Vbene ọ kha mwẹ ya mu kha ẹre ba. Ọmọ okpia, ọ gha ghi lele ọnọ na. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Enikaro ru ẹse. Enikaro ru ẹse. Enikaro ru ẹse. Ẹko hia sẹ. Wa ru ẹse, wa ru ẹse avbe ukọrhe evba. Lọre, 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 lọre. Oh, okay. Avbe isan mwẹ nọ rre evba, miẹn ogho ne ọ rre aka, viọ ya rre, viọ ya rre. A do zi wan so. Oreghikọ na gbe ne ogie ma o. Oreghikọ na gbe ne ogie ma o. Oreghikọ na gbe ne ogie ma. Oreghikọ. Uvbi, ya do a rrie owa. Vbe wa de si a ke wa ya rre emwa na. Iye a gha gualọ ima nẹ. I ma mu egbe ne I ya rrie owa. Lahọ, si mwẹ rae. Uvbi, ọ na wa miẹn wẹ a wa rhie ẹzẹ na, u ghi ho ne u yo owa. I ma vbe mu siẹn. Ọ gba kẹghẹ ne I ya rhie ẹzẹ na. Ẹkhọnmwẹ ni kpa. Ya rre emwa, ọ ye na miẹn wẹ te I rre owa. Ya rre emwa, I gha mwẹ oghọghọ. Ọ gba kẹghẹ ne I ya rre ẹzẹ na. Ọyẹnmwẹ gha sẹ mwẹ. I ma mu siẹn. Imẹ rre emwa na, egbe ọkhọ mwẹ. Egbe ọkhọ mwẹ emwa na kue sẹ owa. Ẹmwata. Ya rrie owa, emwa wẹ ke suẹn gualọ. Ẹmwata tẹ. Ya rrie. Enibokun, Enibokun. Ọtẹn mwẹ. Aniki. Ọye. A, okay. Wọ́n yẹ ẹni rẹ̀. Ọdẹ iwẹ. Ọdẹ iwẹ khin. Ọdẹ iwẹ. I ma miẹn wẹ dẹ. Wa kherhe. Ma miẹn egbe ghẹ ya. Ọni mẹ vbe uwẹ. Ma miẹn egbe. Wa sẹ avava. U rre gha miẹn mwẹ ghẹ ya. Wa sẹ avava. Ẹzẹgbe, ẹghẹ a sẹ, u gha wẹ ọmwa ni khin. Ọna khu imẹ na. Te ọ vbe okpia nọ ni khin? Ọ kere. Ẹ mu amẹ ni kua. Ukpabọ nọ. Mu mẹ. Wa yẹn vbe ye ukpabọ, wẹ mwẹ emwi ne ọ gia ya ru, amẹ ne ọ ya kpe obọ nọ vbe ọ rhie evbare. Mu mẹ. I wa amẹ ne ọ ya kpe obọ nọ, ye tama. I wa ni mo kpe obọ ni mẹ. Enibokun vbo yi? Enibokun, I te vbe na, I na wẹ ne ọvbokhan na ghi ye vbe igie owa ne I na wa na ọghe abọ. Erriọ khare o, ọ da ye ọghe abọ. Enibokun, erha vbo, ena mwẹ vbo yi? Enibokun, ọkpẹ ni ke tẹ mwẹ. Enibokun. Enibokun. Baba. Enibokun. Baba. Inu gba tie rua. Igba tie rua. Enibokun. Vbọ sunu? Ma miẹn uyinmwẹ dan na, uyinmwẹ atosi, uyinmwẹ azẹn ne uwẹ yin vbe ẹvbo na. Ke a, I ma ghi ho ne I dẹgbe ghi họn. Erriọ uwẹ na, wa gbe ne ọ rrie ẹko, wa gbe ne ẹko dee, wa miẹn emwi ne ọ wẹ. I gha rhie egbe ikhuo vbe ẹvbo na. Emwi hia ru ẹre, u khian yayi ghi mẹ ne erha uwẹ, ọ khian wẹ da wẹ. Baba, sokpan emwi ne a ya ne uwẹ ta na, ẹ i mọ wẹ. A ghi wẹ, dọmwẹ wẹ, a do dẹ ne ọ lo wẹ wẹ, ẹ? A mu kpabọ, a ye ya mu kua, u na gu iruẹ sinmwi a mu kpabọ, enu rẹn ya mu kpabọ ru, I ma rẹn. Ẹdẹso, evba ne a wẹ na mu gie imẹ ne erha uwẹ ne imẹ hia re, u na gbe iran miẹn vbe odẹ. Wẹ nọ rẹ, wẹ rẹ, ẹ? Enibokun, ẹdẹ a gbe Enibokun, ẹdẹ a mu Enibokun, eya Enibokun, ẹmwẹ ọya ọ ghi gba, ọ ghi gba unu ye ẹvbo. Kpada vbe rre, kpada rre. Ah! Wa sẹ dẹ o, Enibokun, wa sẹ dẹ o, Enibokun, ẹdẹ a gbe o, Enibokun, asọn, Enibokun, wẹ gba rre ẹvbo na. Ẹgun mwẹ ya sẹ nuẹn. A biẹ ẹdẹ na vbe biẹ. Ah! Ogie mwa tọ kpẹre, emwi ọkpa ne imẹ ra nọ, u ma nọ ẹn evba ọ zẹ ne ọ na wa talọ vberriọ nii. Iyabo, emwi ọkpa ẹrọ ne I ma ye ru ne I ya zọlọ emwi ne ọ ta. Enibokun ma gu mwẹ guan. Emwi ọkpa kan ọ ku mwẹ ladian wẹẹ ne a mu ekuan ọghe ọbebo ni. Erhẹnrhẹn muẹn o. Ikun ivbi. Vbọ ya ru? Mẹ ra. Erhẹn rre muẹn, erhẹn rre muẹn. Erhẹn rre muẹn o. I ma rẹn. Ẹmwata, ena ya wa sunu, ẹre ọ ma na tama uwa kpa. De ọmwa ne I khian tama? Erha mwẹ ya tama, ra iye mwẹ ya tama? Ẹo, gu mwẹ nọ vbe ọta kpa. U miẹn odaro agbọn? I ma miẹn odẹ vbe odaro agbọn, I miẹn na kpa na nọ. Ọkpa dina. Uvbi Atọkpẹ. Iran ne ọ gu wẹ na mu ẹmwẹ. Uvbi, ẹgu ukpia kpa kẹkan nọ, I kẹki de ya dẹ vbe ẹki wẹ ne I ya lẹ vbe owa. I wẹ ne ọ mu iran na. Ukpia kpa. A gha rhulẹ samẹ o, a ghi digiẹn. Wa wa ẹse ne uwa na do. Evba ya mwẹ tie uwa, ọre rhunmwuda ovbi mwẹ ighẹ ovbi ighẹ Enibokun. Uyinmwẹ dan, uyinmwẹ atoze ne ọ yin mwẹ ẹvbo na. I ma ya ẹre khian ẹmwẹ ọnrẹn, ẹmwẹ ọnrẹn ghi gba unu rrie ẹvbo. Isẹ. Ikhaemwẹ, wa vbe miẹn eke ne ọmọ, ọ wa la ẹvbo, ọ ya gbe emwa ba emwi iran, ọ miẹn emwi ne ọ ghẹ. Igbo ne ọ rre ẹvbo ọmwa vberriọ re. Ne ọ ghi di mẹ vbe ọrọre wẹẹ, Ozanniẹn ghi rhie gie ẹguae na. Mẹ vbe ya khian ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ya mwẹ tie uwa ne uwa guan ya vbe khama mwẹ. Ọdiọnmwa Atọkpẹ. Isẹ. Ọ vbene uwẹ tare na ne ọ kan ovbi Enibokun. Ẹ ọkpa ye mẹ o. Rhunmwuda wẹẹ, ọ kpẹre mẹ ke unu vbe ẹvbo, ekpa ẹtin ne ọ lo. Ọ ma ru vbe ta ladian ogie mwa, imẹ ra zẹ vbe iro wẹẹ ne a mu ọbiọ gha die owa, ne a gualọ vbe ọ rre vbe ẹtin ne ọ lo na. Wẹ vbe ghẹ. Ẹmwata ta ghẹ ọtẹn mwẹ ya. Sokpan, ine ẹvbo na wa ta na ghẹ emwi ma yọn, mẹ ma vbe ghẹ vberriọ. Mẹ ma ghẹ vberriọ yeye. Ghẹ, ogie mwa. Ọmọ na ghe Enibokun na guan kan na. Ẹtin ne ọ gu ẹre ni, ẹtin ne ọ ma nọ. Ọ gha so, ọ ma, ẹyin ma ẹtin ne ẹre mwẹ. Ọ na ẹtin ne ọ mwẹ nẹ, ọ na so ya lo ẹre nẹ. Wa miẹn vbene ẹvbo na khian ye. Ọ kha mwẹ. Ọ ma, ẹ i guan lo sẹ. Ọ kha mwẹ, wẹ guan na. Ọmọ ne ọ mwẹ ẹtin, wẹ guan lo ẹre, ẹtin ne ọ lo ẹre vberriọ. Ọ lo ẹre. Ẹtin ne ọ ya wa ru emwi dan. Ẹtin dan nọ. Ogie mwa Atọkpẹ. Ọmọ na ghẹ Ẹdo, ẹtin ne ọ mwẹ wa gie ka lo. Ọ gha lo ẹtin na nẹ vbe ẹvbo na, wa miẹn, ọ na gu a lo ẹre nẹ, nọ khẹke. Ne I ye egbe ne ọ gbe mwẹ ya fo, ne ọ gbe oghian iran. Wa gia si egbe. Iyamu, wẹ ọ kha mwẹ ta. Okay. Ni si egbe, ni a si egbe. Mẹ ki gu ẹ mu ẹmwẹ. Sokpan, wa vbe si egbe. Wa vbe si egbe kiri. Wa miẹn. Ọlọda ni khin. Ao. Wa gia si egbe. Ao. Ọ gha gbe ivbi ọmọ fo nẹ. Ọ gha gbe ọghe ya fo nẹ. Di gbe si egbe vbọ ne imẹ si egbe na. I tie uwa ne uwa gu mwẹ si oyọ vbe na ya mi tota, na ya tọlọ yi. Ẹ ye. Ọ ghi mẹ, na mu biẹ, biẹ ọ di uwa. Wa gia si egbe. I ma miẹn wẹ dee, u ma ghi rre do tie wẹ dee na, mẹ ghi ra dee ne Wẹ ne ugbo nọ, wẹ ẹdẹ na ma ya rre emwi oko, emwi obọ ya kpa. Mose, Mose na yọ. Enọfua ne ẹghẹ, akọn ne ọ da mwẹ vbe si ọtẹn na. Yọ. Ovbi ọghe ẹvbo na, ovbi enu mwẹ, ọ vbe rre. Ovbi ọghe ẹvbo na, ovbi a tọ kpẹre, la wo, ẹdẹ gui, wa wẹ uyinmwẹ ne ọ ma ma ni, ovbi a tọ kpẹre. Afianma ẹdẹ rre evba yeye, iran ghi ma vbe wẹ ma miẹn egbe dẹ. Ọ si ẹre ne ọ ma na wu ivbi ẹvbo ni. Ẹmwata ni, I ma ẹdẹ, ọghe okaro, I wa ya miẹn wẹ, ẹvbo na. Wa ghi ye ne oyin. Imẹ khian te wa vbe kpa na. Afianma rre evba. Wa kpa na? U ma vbe si egbe, si egbe ne u gu mwẹ la owa ni gualọ emwi fian. O, wẹ de fian fian ma. I gha dọlọ egbe rre vbe ẹdẹ ọvbehe. Wẹ te die emwi kemwi ne ọ khọn wẹ nẹ. Asọnẹ, ya sẹ odẹ gberra. Awa suọmwa suọmwa. Wa ẹre. Tẹmwẹ bu uwa. Ẹhẹn. Mẹ ye de mudia kẹ mẹ wa sẹ na. Iya. Ugbẹn vbe zẹ mudia, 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 u ma rre. Ẹ na eso evba na ye. Mẹ te wẹ vbene uwẹ suẹn irẹn ni rẹ, wa lele vbe tota ye ẹguae. I tota ye ẹguae, ẹguae ma wa mwẹ. Iya, vbene I ya suẹn kpa nọ, wẹ ma rre sin nian. Emwi ọ sunu, ọ ye ra khe uwa. Wẹ ya zẹ, ya zẹ yọ. Iya, mẹ ọ ma wẹ ne uwẹ vbe suẹn. A gha suẹn ọmwa suẹn fe, a ya die uwa, wẹ yọ. Wẹ ye yọ. Uwa suẹn, uwa suẹn sẹ gua ẹvbo dọ. Wa ni. U gha ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wa wa. Ẹo, wa ya emwi ne I ho ẹe. Wa ya emwi ne I ho ẹe. Eni bokun. Ẹ ghi tie ni nẹ. Sẹ ọba ya ku ilele mwẹ. I na wẹ ghe sirra ẹre. Sirra ẹre, eni bokun. Inu uwa nọ ẹn? Ẹ, mama ọrọkpa. Ya, a ru uwa vbe ẹhọ na vbe imẹ rhulẹ ku uwa dee na, u tie sẹ mwẹ, sẹ mwẹ rae. Ya, a ru uwa vbe ẹhọ nọ imẹ rhulẹ dee na. Oje, iwẹ eso, sẹ. Nọ ma nọ da, uwẹ. Iwẹ eso, sẹ mwẹ rae, wa sẹ mwẹ rae. Eri, emwi ne imẹ họn, emwi ne a rhulẹ dee na. Iwẹ mẹ gha so nia. Iwẹ gha so. Iboku. Gbe, ya yi ghe ya ma. Uhi, wẹ mẹ rẹn ighẹ igbakhuan ẹre nọ. Vbe igbakhuan? Wa gu ta vberriọ. Wẹ ma miẹn ighẹ vbene a ya yin vbe ẹvbo na, emwi ne ọ rhirhi viọ vbe obọ ọmwa, ọ rrie. Ọnii mwẹ wa vbe deba iran ni tie ivbi igbakhuan nẹ vbe ẹvbo na. Ọ ma he ru emwi, ọ ru emwi nẹ, wa bẹghe. Ma ya vbe igbakhuan nẹ. Ẹmwata. Ke ọtuẹn guan, uvbi, ọmwa da ẹre nọ. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ vbe rẹn mwẹ. Ọkpẹ ni ke gu uwẹ guan ne u gba egbe nẹ, u ma ho ne I rrie. Ọtẹn mwẹ, wẹ wẹ uvbi ọse mwẹ rre. Rẹn ọkpa ọre ọse, mẹ ọkpa ọse ne ọ mwẹ vbe ẹvbo na. Levba sẹ evba, ọse kankankan ẹre ima khin. Agbọn ya ta khian vbe ẹvbo na ghi gba guan mwẹ. Sokpan mẹ ru mwẹ emwi dan dẹ, I khian sẹtin wa sẹ ẹre vberriọ. Ọse kankankan ẹre uwa khin, ọ ma, vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, rhunmwuda emwi ne ọ re ru mẹ re, I i mwẹ emwi rhọkpa ne I ya ru. A lele khian, ọse kankankan wa khin, ọ ma. Ovbi Atọkpẹ. Ọtẹn rre owa. Ẹ o, ẹ rre owa, ọ rre ukpo. Ọ kugbe ovbi, a ma wẹ te do miẹn. Ọ ma. Ẹ, ovbi. Ebe ghe wa wẹ vbe oghọghọ. Ọ sunu. Lahọ, ẹvbo ne u ra, gu mwẹ guan. Wa rhọ vbe amwẹ ebu ọkpa ẹvbo na vbe. Imẹ ma rẹn ẹvbo na wẹ kẹ ne I ya wa. Vbene uwẹ na ọse ọtẹn mwẹ, ẹo, mẹ ghẹ wẹ egbe ọmwa vbe uwẹ, I mose gbe ose vbene uwẹ ye. Ọrẹ, u mose gbe. Ẹmwata. Ẹmwata, tama iran ya to ru ma. Wẹ ja yi ẹtu wẹ wa nu wẹ wa yi ru. Lahọ kpẹ yọ ta. E lahọ kpẹ yọ ta. Okhuo ọre rre ẹmwẹ na nọ mose. Wa, awẹ ne evba sẹ ọ na vbe ma ẹ, ẹhẹn. Ọ ma vbe kene kene. Ọ mose gbe. Wẹ se. Wọ kun wọn nọ ni. Okhuo ọre ne wẹ yi mose. Ẹ ta. Uyi atọ. Ọse mwẹ, u rre nẹ? Ahẹn. U rre. I te gualọ wẹ rre. Ọ tọn na khama ne ọ wu rrie ugbo. Ọ tọn wa ya, ọ te ye ogie egbe wọn wẹ sẹ. Ugbo vbe a ye. Ọse mwẹ, I bẹghe wẹ, ọ nẹ mẹ a do sẹ owa. Ọ ma nẹ, wa ko. Ẹmwata. Ọ ma nia. Ọse mwẹ, a mẹ egbe dọ mwẹ. Ọ ma wa ko. Iko vbe ugbo deba, I na miẹn ọtẹn mwẹ vbe uvbi, uvbi ne ọ ma ma ni, uvbi ne gba khua ni, iran gbọ kiẹkiẹ, iran ku ye oku rre. Ẹmwata, ẹmwata tama wẹ, ọ ye mwẹ ne orhiọn wẹ, iran eva, iran mwẹ ọma ne iran gba ye. Ọnii ọtẹn mwẹ, ẹ gha ẹmwẹ ni o. Wa gha ẹmwẹ ni o. Wa ho, na ọ hia khin, ya rrie owa. Kọ, e rhie evbare. A gha biẹ ọmọ nọ tẹn. Osivie. Zẹgẹ, tuabọ yọ, zẹgẹ sẹ ne imẹ na ya winna guy. Na wẹ na wa ghọghọ na, I jaje okhian. Ẹmwẹ okhian nẹ ma, okhian wa ma, sokpan ọkpa nọ, emwi rhọkpa te wa ghọghọ. Tẹn mwẹ, tẹn mwẹ. I yayi ighẹ emwi ni ho tẹn mwẹ. I ma rẹn emwi ne u guan kan, ẹ wa ore. U ma rẹn emwi ne u guan kan. Ẹ o, uwẹ a kha wẹ, wẹ ma wẹ movie. Ọ gha ọghọ ni nọ wẹ e wẹ movie, a gha dobọ miẹn wẹ na vbe a wẹ movie. Emwi ne ọ ma ni, emwi ọghọghọ ni khin. Ẹhẹn. Ẹmwata. Emwi ne ọ ma, ẹre nọ. Tẹn mwẹ. Ya wẹ ghẹghẹghẹghẹ, vbe wa rre emwa nọ, vbe ya rre ban nian. Oghọghọ ẹ ya rre. I ma gualọ ọmọ nọkpa gbe odan yọ. Ẹ vbe owẹ ne ọ tẹn mwẹ a gha biẹ ọmọ. Ẹ, la wowo. Ivina zẹgẹ sẹ, rhunmwuda vbene I ka ta ẹban. Iro ni winna guy, iran ivina ya ya winna guy. Iro ni winna guy, ivina ẹ khian ya winna guy. U ghi tuabọ yọ. Ẹ? Zẹgiẹ o, zẹgiẹ, lahọ, lahọ, tuabọ yọ. Ẹ vbe ẹvbo na, ẹ wa vbe uvbi khian ya do egbe kini, ẹ vbe mẹ ye rre agbọn. Ọ wa vbo? Ọ wa vbo? Ẹ, sọsọsọ ẹ. vbọ khin, a wẹ ma mu. Emwi wa gha mwẹ orhiọn. Wa gha mwẹ orhiọn na. Ọtẹn mwẹ, vbene iran vbe uvbi Enibokun gba ya ku, ẹ i ye mwẹ. I te wẹ ọse kankankan wa khin. Wẹ i go gha mwẹ orhiọn wẹ iran vbe ọtuẹn gba ku. Ẹdẹ, I te emwi ne ọ gha mwẹ orhiọn ma wẹ, ne u ya bu mwẹ odẹ, ne u ya mu mwẹ orhiọn rrie otọ, wa te mwẹ uvbi. Ọ ghi mẹ vbe uwẹ re, I ma ka gu uwẹ guan wẹ uvbi ọmwa dae nọ, uvbi ima ne u gba egbe nẹ. Wẹ ma rrie? Ha. Vbe a i wẹ na nia, vbe a ya sẹ a re? Vbene a ya sẹ ọmwa re? Ọ na miẹn wẹẹ, a gha ye ẹzẹ, kugbaku ke ẹghẹ ne a ya ye ẹzẹ, uwu ne ukpa vbọ rre. U bẹghe ẹzẹ ni, I gha rre evba, I miẹn oghọghọ vbọ. I gha rre evba ne egbe fu mwẹ vbe khuẹrhẹ. Iran ya kpitan wẹẹ amẹzẹ, ẹse ọfọ. I gha rre evba ni, egbe mwẹ ye, ọ ye na miẹn wẹẹ te I rre owa, owa mwẹ. Ugbẹnso mẹ a kue rre owa, ọ ye ne emwi tie vbene I gha die ẹzẹ. I miẹn oghọghọ nọkhua ra ni. Ẹmwata. Ugbẹnso, ya rre imina, imina, I ra bẹghe egbe ne ẹzẹ ya khuẹ. Wa bẹghe egbe ne ẹzẹ, imina. Ọ ghe uwa vberriọ ni. Iye mwẹ tama mwẹ, ọ wa miẹn egbe ọmwa vbe ẹzẹ ne imina. Ọ wẹ ma, u tama iye ruẹ nẹ? Ne a tama iye mwẹ. Ọ khẹke ne u tama iye ruẹ, a ru imina. I tama ẹn. Tama iye ruẹ. Ya tama ẹn. Enibokun. Vbọ ye? Aokhian, de ẹvbo ne u ke rre, wa gu lele mwẹ ye lele mwẹ rre. I ma kpe ne u ke rre. Emwi mwẹ a dodo. Eke ne I kere ma rre egbe mwa, ya ru lele mwẹ, ne ọ ya rẹn kere. Odẹ ne uwẹ rhie mẹ rrie na, odẹ ẹsẹ nọ ye. Owa rhọkpa i rre emwa. A wa kpọ na, a wa ghe na, ọ wa mẹ. Eke na rhie yi rre. Owa rhọkpa i rre emwa na, ẹsẹ wẹ rhie mẹ rrie na. Ẹsẹ wẹ rhie mẹ rrie. Ya wa ghe owa mwẹ, a wa ghe na. Uwẹ ẹsẹ. Ẹ o, uwu mẹ rre emwa, emwa ni ẹgbẹe mwẹ vbe ye. Enibokun mwẹ, mẹ ọ tie wẹ. Ọ wẹ ne ọmwa erha nọ a ghi yuẹ, erriọ a ghi sikẹ gbe sẹ. A kia gbe, a kia wọ, ẹ ya mu ẹre ẹko na. Ke do biẹ sotọ. Rhunmwuda ọna, I ma he bẹghe emwi ọkpa ne ọ khian gha sunu da wẹ, u ya ru ero ni mẹ, vbe ọ sunu vbe ọ khin, gu mwẹ guan. Iye, wẹ ọmwa na tie Adodo. Ọmwa na tie Adodo. Vbọ ye? I ma rẹn ọmwa rhọkpa vbe iran na tie ẹre nene. Te ọmwa na tie Adodo, vbe ọ si ẹre na nọ ọmwa ọta ni? Ẹ i mwẹ rhọkpa. U ma ho ne u gu mwẹ guan ọkhan na? I wẹ ẹ i mwẹ rhọkpa. Nibokun. Nibokun. Wa ru mwa. Ẹ na wẹ ni. Ti wẹ wa ru mwa. Lọ nu wẹ guguan. Agbọn ne ọ gbuọ nua. Te agbọn ne ọ gbuọ, ne I wẹ wa ru mwa na. Nibokun. Lọ nu guguan. Mẹ wẹ guguan, dọ anu guguan. Ọ ghe ọmwa ne ọ sa gu ẹmwẹ na. Ẹ o, ọmwa rhọkpa rre emwa o. Wa gie egbe ọghọ mwẹ. Ya. Wa gualọ rre. Nibokun, I wẹ dọ anu guguan. Oko, oko. Iran i wọ ọkhan na hẹ ẹre. Ọ ghi mwẹ emwi ne irẹn dẹghe ne imẹ dẹghe ra? Ọ na gberra mwẹ nẹ o, I ra so nẹ vbe ovẹrre o. Emwi khare na wẹ emwi sunu. Nibokun, vbe iran i wọ ọkhan na hẹ ẹre? De emwi ne ọ bẹghe ne imẹ dẹghe na ẹre? Erha vbe ori, ọ ku ẹre na ye na. Vbe iran ghi ru Enibokun hẹ ẹre? Vbe iran ghi ru mwẹ ọmọ hẹ ẹre? I ra so, erha Enibokun i rre evba. Vbe uzọla eva wa ye na, erriọ uvbi wa duẹ, uzọla eva wa ye, ma ọmwa ne ọ gu do a ku vbe ẹzẹ. I wa bu ẹre khian. Ebe, wa rhie. I bu ẹre khian. Wa ya ru a? Ya sẹ ladian uwu ẹzẹ. Ẹjo, ẹjo, ẹjo la wo wo vbe iye mwẹ. Wo kpẹ mwẹ, ẹjo la wo wo la wo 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 vbe iye mwẹ. Wo kpẹ mwẹ la, ọ sẹ, sẹ, esu vbe ẹre la wo, wo kpẹ mwẹ. Ọna ghi si ẹre, ọ ghi kpokpa ẹre. Emwi rhọkpa eso ni da mwẹ, ọ ya sẹ ladian. Uvbi! Wẹ! Wa gia mwẹ iziẹn. Iziengbe. Na ghẹ do ye obọ ọmwa si. Emwa ye obọ ọmwa si o. Ẹghẹ mwẹ a ma vare. Efẹn kirikiri vbe ude mwẹ dan nọkpa khian o. A ghi ye udu wẹ mwẹ. Okhuo, ọdọ ne ọ rre amẹ, ọ si edogbadogba na. Ọ si ẹre ọ na gbe ne ọ rrie ẹko, ọ ghi gbe ne ọ ke ẹko dee. Ọ wẹ irẹn kue ne irẹn miẹn emwi okpia, irẹn kue ne irẹn miẹn emwi okhuo. Irẹn sẹtin rhan wẹ irẹn na eva wa ne irẹn ya bẹghe bẹghe okpia vbe. Erha udọnọ na, izẹsẹ na khian zọ yọ, ọ digbagbe. Wa tọ kpẹẹ, ọ wẹ emwi ne I ye mwẹ. Ese kese ne a rhirhi wẹ ne a zọ ye ẹvbo mwẹ na, I mu egbe, sokpan ne ọ gha rre agbọn na mẹ, ne ẹghẹ wu mwẹ. Tama mwẹ. A nian okhuo, u gha mẹ ẹtin. I gha ru vbene u khare. U gha mẹ ẹtin. I wẹ I gha zẹ ẹse ke ẹse ne u rhirhi wẹ ne I zọ. Agbọn ẹghẹ jo Ẹziza, ọlọgha gbe, ọlọgha ye okhuo degbe, Ẹziza, ọlọgha gbe. Echọ, okhuo. I werriegbe nọ wẹ, u gha wẹ. I gha ru vbene u khare. Ẹko ne ọ mu ọmọ na, a khian ya zẹ ẹse. De egbe ọmọ na, a ke miẹn wẹ ọdọ gha mẹ ni, ọ ke sẹ a, ọ do khian ọmwa. Ọse, irẹn emwa na nuẹn, irẹn emwa na nuẹn, ọse, ọse, ọse. Ọse, wẹ ghẹ ye, wẹ a ghi mọ orhiọn. Ọse, ọse, ọse. Ọ ya mwẹ viẹ. Ta deba wẹ a viẹ ban ọse, ghẹ i viẹ. Ọse na. Aghabiọmọ. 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 Ẹko ne ọ mu ọmọ na, a khian ya zẹ ẹse. Esu gha wẹ ẹse ne ọmọ o. A ke miẹn wẹ ọdọ gha mẹ ni, ọ ke sẹ a, ọ do khian ọmwa. Ọ gha rrie ọkpa ne ọmwa, ọ ghi ya miẹn ọmwa egbe. Ọ gha rrie ọmọ ne ọmwa o. Ọ ghi ya khian igbaguan. A gha biẹ igbaguan o, ẹ ghi fo mwẹ egbe. Eso. Vbọ khin? Kene eso a dee, owu ku, owu ghọghọ, owu vbene u ka ru. Vbọ sunu? Gu mwẹ guan. wẹ khọe. I te mwẹ ọta. Eso ni te ho ni tama wẹ, ma rẹn do gha rhie ọmọ ta yi. U ma rẹn di gha rhie ọmọ wẹ ta yi. Ẹmwẹ na nọ wẹ ọta ne u khama mẹ ne ọ rre wẹ khua. Te I ma ho ne I rhie ọmọ ta yi, mẹ gha nọ wẹ ọta. Ọ gha re nian mẹ te rhie ewanniẹn yi nọ, I rhie ewanniẹn. Ọ gha re ne a vbe ye ukpebọ yi nọ, a rhie ukpebọ. Ku mwẹ guan. Na mwẹ. Ugbẹn so da na I miẹn wẹẹ, I na kpa ya vbe enikaro. Ẹ, Dayi, wa rrie. Te enikaro ne u hẹn ya vba ẹre? Ẹ, ao, u mwẹ guan. Akugue, Akugue. Akugue ya, ẹ, vbọ sunu da wa vba ẹre, wa vbọ sunu. Ẹ? Ẹ o. Ọmwa na ma vbe wọ gba muẹn, ma vbe wọ khian vbe gba muẹn soso. Ẹmwẹ kevbe u mwẹ enikaro ne u khian ya vba. Wẹ ne I tama wẹ na, ẹmwẹ kevbe u ye. Fọrọ ugbẹn ekhọe de, owẹ ne imẹ ye ẹko wan. Esọn, wa ya mu eke da mẹ hẹ na. A wẹ mẹ ne ọ ta na. Wa gia mwẹ iziengbe. Wa uma. Wa na ru mu mẹ. De emwi ne ọ rhie oghọghọ nuẹn? I wẹ de emwi ne ọ rhie oghọghọ nuẹn? Emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ. Ọ rhie oghọghọ nuẹn, wa na ya ẹdagbọn ke dokpan dokpan ẹre. Wa ghi na ya kpe odẹ kpe ua gha vbe uwu ẹbọ ẹgbẹ ọghẹe, ne ọ na ghi khian oghian okpia, ọ khian oghian okhuo, ọ khian oghian ẹgbẹ ne ọ ke rre, ọ khian oghian erha, ọ khian oghian iye, ọ rhie oghọghọ ne uwẹ. Rhunmwuda, I ma ro ya vbe emwi ne ọ khẹke ne ọ rhie oghọghọ mẹ. Emwi ne ọ rhie oghọghọ ne ọmwa, emwi ne a kakabọ ye obọ da ye ẹse nọ. Te a kakabọ ye obọ da emwi ne ọ rhie oghọghọ ne ọmwa ye ẹse. Uwẹ i na ya kpe odẹ kpe ua gha ne u na ya khiẹ ọkpo na ya lọrọ. Mẹ wẹ ye obọ sẹ ududa, uwẹ ye obọ sẹ ududa mẹ. Mẹ. Wẹ ni rre na, wẹ ni rre na, do khama unu, do khama unu, do khama. Uwu dayi. Vbene I ghe wẹ na, u werriegbe dọlọ a rrie ekere ukere, rhunmwuda iye wan mu wu nẹ. Enikaro obọ ye uwu gbẹnẹ, I tama wẹ. Ẹo, ẹo. Ọ kha gha kha, okueku i kue yọ. Emwi ne ọ rhia nẹ, mẹ gia tọlọ yi. I ma kue yọ, I ma kue yọ, I ma kue yọ, I ma kue yọ. Ẹo, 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 ẹo. Enikaro obọ ye uwu gbẹnẹ, I tama wẹ nẹ, a rrie ekere udia. Wẹ a di ubi mẹ a di ẹguae ghi, mẹ do ye obọ sẹ imọdu. A ru wẹ. Yi. Vbene mẹ miẹn evbare ne imẹ ya ko gie uwẹ, ọ evbare ne uwẹ ya wẹ dẹ, ya wẹ evbare dẹ. Emwi ne imẹ ya ko gie uwẹ vbe otọ ba na mẹ, ẹ, uwẹ, uwẹ ya wẹ evbare dẹ. Wẹ agbọn ne ọ koko fian ẹre. I ma kue yọ. I ma kue yọ. I ma kue yọ. Amen. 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 I ma kue yọ. Wa rrie! Amẹ ne I yi mẹ mu, ọ ru wẹ si. U kherhe egbe, u kherhe egbe, wẹ ne okhuo ne ọ lieke hiọ, u kherhe egbe ne ọ mu mẹ mwẹ ne ọ khẹke mwẹ. U kherhe egbe! I Uyinmwẹ na ne u yin na, u gha dọlegbe tama. I gha khu ruẹ. Wa yo tie owa yeye. Ẹre ne ọ kun nọ vbe mwẹ. Uwu gbuẹ, evbi avbe ẹzọ ẹtin ye ye. I tae na mu ẹsẹ. Uwu ne ọ gha gbuẹ, evbi avbe ẹzọ gha khunmwu vbe. Mẹ ne I yuẹ mu egbe, ne I ya mu uwu ni mu emianmwẹ ni khuọn. Ewu. Eo, Enibokun ne ovbi mwẹ. Ivie na, I ya nuẹn vbe mwẹ, eno khian rhirhi ya ye, a bẹrẹ ovẹn yu, ọ i deghẹ ivie na ya ye mwẹ rre o. Ọ khian rre ya vbe, ọ khian ẹdẹ ya. Yọ atọ kpẹre. Isẹ, emwi ne uwa sunu na, ọ ma vẹ mẹ. I ma rẹn te emwi ne uwa sunu vbe ẹvbo na. I ma gu wẹ na. Isẹ. Isẹ. Ọ khin. Ẹghẹ eso ne ọ gberra, ọvbokhan wẹ na bu iye mwẹ a dee do wẹ mẹ mu obọ ọvbehe. Ọvbokhan mwẹ. Ẹ ọ gie ma. Na do wẹ mẹ mu obọ iye uwẹ. Ovbi wẹ ọghe Enibokun, ovbi amẹ nọ. Ovbi amẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu da ẹre, ọdọ ne ọ zẹ ne ọ rre amẹ, ọ si ẹe. Ka ọghẹ vbiẹ. Wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbọ vbe ogiemwa, ọvbokhan wẹ ọ ghi wu. Eni ka ọghẹ vbiẹ. Iye, ọ wọn evba mẹ uwu nẹ. Ogiemwa, iye mwẹ wẹ ne I mu akhe na, I mu ne uwa, wa mu ne Enibokun wọn, ọ gha wọn okpia ra rẹn. Ẹmwata, ọ gu mẹ okpia ra rẹn. Ogiemwa tọkpẹ. Ọ wa kpa. Ogiemwa tọkpẹ. Isẹ. Ogiemwa, a ghi vbe nọ khae. Wa rrie ivbi mẹ wọ. Ẹghẹ wẹ ma sẹ ne uwa ya wu. Zọlegbe gha rrie owa. Akhian. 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 A gha rhulẹ samẹ o. A ghi digiẹn baba o. Wa gie avbe iziengbe. Na ghẹ do ye obọ ọmwa si. Baba. Baba, vbọ sunu da mwẹ? Iye mwẹ vbo? Ye! Uye mwẹ vbe ẹvbo na wọ. Baba. Ẹjọ vbe ne I ka wẹ ẹse. Ẹjọ vbe, iya kpọ ye, ne I ka wẹ ẹse vbe kuẹ. Ne I ka wẹ ẹse vbe kuẹ. Ne I ka wẹ ẹse vbe.